Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa kita semua begulai enggau aku Esther Nala. Tu berita keterubah. Gabungan Parti Sarawak, GPS, udah nyikap diri napi pengawa bepilih besai PRU 15 ke deka datai. Chairman GPS ke mega Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, GPS bela ngemeranka atur lama ba pengawa beduaka penuduk parlimen enggi empat parti komponen sida. Kelimpah ari nya, iya madahka Perintah Sarawak semampai chakah ngambi hak Sarawak baka ba Sempekat Malaysia 1963, MA 63, nengah Aum Konsil Khas Bekaul MA 63. Masih lagi ada dua tiga perkara yang masih dalam perbincangan bagi kita mempertahankan keistimewaan yang ada pada Sabah dan Sarawak melalui perjanjian Malaysian Agreement 63 dan juga IGC. Oleh itu, kita akan membuat persediaan kita dan ini adalah kali pertama GPS akan bertanding di peringkat nasional. Iya nerangka pekara nya maya Aum Kunsil Pemesai GPS ba Palan Konvensyen Borneo Kuching, BCCK, malam Hari Dua. Premier Sarawak mega madah semua pekara nya agi benung dirandau entara Perintah Besai enggau Perintah Sarawak. Sama bela datai maya nya Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Datuk Amar Wang Tengah Ali Hassan sereta Sekretari Besai GPS Datuk Seri Alexander Nanta Linggi. Kelimpah ari nya bala tuai parti komponen GPS ke bukai mega bisi datai iya nya Presiden Parti Seati Rayat Sarawak, SUPP, Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian, Presiden Parti Demokratik Progresif PDP, Datuk Seri Tiong King Sing enggau Presiden Parti Rayat Sarawak PRS Datuk Joseph Salang Gandum. Agi nampung isi berita. Tiap iku rayat ba nengeri tu dipinta bela ngambi bagi ba pengawa bekaul enggau sektor pemakai ke dipeda sebagi ari sektor ke ngembuan pengelebih dikemansangka agi. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Wang Tengah Ali Hassan madah, sektor nya semampai bisi peminta nyerumba pengidup mensia besehari-sehari. Dalam dunya ini, banyak sektor-sektor yang terjejas disebabkan oleh misalnya pandemik lah dan lain-lain. Banyak kilang-kilang yang tutup. Tetapi sektor makanan ianya sentiasa akan diperlukan. Selagi manusia ini untuk hidup perlu makan, perlu minum, perlu menyedut udara hidup dan populasi dunia pun berkembang. Iya bejaku munyi nya maya pengerami bejadika Aiman Mart di Kuching kena Hari Dua tu tadi. Bekaul enggau pengerami sehari nya, Datuk Amar Wan Tengah ngarapka mayuh agi pengawa puang deka bisi nangkan nya ila ungkup rayat mayuh dia. Kelimpah ari nya, iya ngarapka Aiman Mart ulih nyaup ngelantangka pengidup rayat bekaul enggau pekara ekonomi. Berita di Lundu. Tur Ekonomi Raban Anak Sarawak tegas ngerandang jalai ngagai anak Sarawak lebih ngemeranka pekara pelajar, latih teknikal enggau vokasional, TVET. Azizul Anwar Adenan madah pekara tu patut dikemeratka ba nembiak ke udah abis peresa Sijil Pelajaran Malaysia, SPM, enggau Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia, STPM. Ketegal nya, ku iya, penemu ba teknologi pemadah IT ke mansang nyerumba revolusi perindustrian 4.0 beguna bendar lalu enda ulih diseliahka. Jadi pengetahuan kita di dalam teknologi maklumat ataupun IT itu adalah amat penting sekali. Kita sik dapat benda tu sik dapat kita nak tinggal. Kini tu taun bulat semua orang daripada kecil sampai ke besar semua ada handphone kini tu. Semua ada akses dan kita haruslah menggunakan kemudahan yang ada ke arah kebaikan dan pada masa yang sama juga kita dapat melatih diri kita untuk menjadi pakar di dalam bidang-bidang seperti ini. Sejajar dengan kata orang wawasan yang amat berhormat Premier kita di mana kita menuju ke arah digital ekonomi untuk negeri Sarawak. Iya bejaku munyi nya meh bejadika Program Jeraya Wara Project of Dream Realised, Pro-DR, renggat ketujuh taun 2022 ba Balai Mensia Mayuh Lundu kena Hari Satu tu tadi. Ba aum media nangkan nya Azizul ngenataika jaku terima kasih ngagai Tegas ke udah milih Lundu alai ngatur program Pro-DR nyentuk 6 Oktober tu. Sama bela datai maya nya Adun Opar, Billy Sujang, Residen Sitak Kuching, Datu Sherina Hussain enggau Menijar Besai Tegas Komuniti Innovative Learning, Frederick Kevin Buseli. Ngalih ngagai berita Sukma KL 2022. Atlet Lumba Malaysia Sukma Sarawak diperansang mandangka penyulut ba lumba nya ke diatur berengkah 16 nyentuk 24 September tu di Kuala Lumpur. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, sida patut ngembuan pengeransing agi idup agi ngelaban besemekih ba lumba nya ngarika menua Sarawak. Saudara-saudari adalah wira Sarawak dalam sokan. Apabila disebut wira, mesti ada semangat perjuangan sebagai seorang wira. Perjuangan kita dalam Sukma ialah supaya kita dapat kejayaan yang besar dalam Sukma ini. Dan kedua, kita mesti mempunyai semangat tidak kalah. Apabila masuk di ruang arena sokan ini, niat kita bersokan dan memberi kemenangan kepada negeri yang diwakili oleh kita. Premier Sarawak ngenataika jaku peransang nya maya pengawa nyuaka tambai nengeri ngagai Tuai Kontinjen Sarawak Sukma 2022 di Kuching kemari. Iya mega beterima kasih ngagai Opis Menteri Raban Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang ti betuaika Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah ke udah bebendar nyikap bala atlet sebedau Sukma diatur taja betapi enggau pandemik Covid 19. Maya nya mega, iya madahka Perintah Sarawak semampai chakah ngemansangka lumba ba nengeri tu ba tuju nyaup ngangkatka tikas Sarawak nyulut ba pengawa lumba. Kerajaan kita menekankan pembangunan sokan. Negeri kita besar. Tiap-tiap kami yang berjumpa dengan orang belia, dia minta binakan stadium. Walaupun harga tinggi, kerajaan bina juga stadium di peringkat daerah. Supaya dapat satu tempat untuk berlatih. Dari peringkat sekolah hinggalah ke peringkat daerah, bahagian dan ke peringkat negeri. Belanjanya besar. Ya tanggungjawab kami mencari duit untuk kita. Premier Sarawak mega madahka Sarawak patut bechunto ke menua bukai taja mit baka New Zealand tang ulih ngadaka atlet betikas dunya kelimpah bisi perengka guna lumba ke chukup manah. Sama bela datai maya nya Menteri Raban Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sapit Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang ke mega Tuai Kontijen Sarawak, CDM, Datuk Gerald Rentap Jabu, Penulung Tuai Kontijen ACDM, Sekretari Mendam Opis Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Nancy Jolhi, Menijer Tim Jurulatih enggau Atlet. Ba Sukma serak tu, Kontijen Sarawak nganjung 564 atlet ti deka ngambi bagi ba 31 bansa lumba. Sukma KL 2022 bisi nyendiaka 426 midul emas, 426 midul pirak enggau 508 midul engkeraju. Dulu ari nya, Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah ba jaku iya bela minta bala atlet Sarawak mandangka pengeransing mai pulai midul emas. Ku iya, atlet ti ngarika Sarawak mega nyadi duta Sarawak lalu patut nyaga nama manah nengeri tu maya lumba nya. And when you are participating in any of the sports, make sure that Ibu Pertiwiku akan sentiasa berlaung dah selepas tiap-tiap acara. We would want to see dalam mana-mana arena, baiknya di tempat renang, baiknya dalam stadium, baiknya di gelanggang-gelanggang ataupun di lebuh raya. Kita mau mendengar nyanyian lagu Ibu Pertiwiku dinyanyikan di udara. Karena apabila Ibu Pertiwiku berkumandang di udara, itu artinya. kita telah menang juara, kita telah menang nombor satu. Ba pengerami nya, iya bela mantai ke 21 iku penulung chef de mission ba tiap bengkah bansa lumba. Nambah ke nya, Datuk Seri Abdul Karim madah, diatu udah maya iya atlet mandang ke penyulut sida udah 2 taun belatih. After this last 2 years of practice, after these last 2 years of training, I am very, very sure kita sudah sampai ke peringkat yang mana adik-adik wira-wira kita yang ada di depan saya ini dan ada mereka yang sudah berangkat ke Kuala Lumpur. Mereka adalah yang terbaik yang dapat kita pilih daripada 2.9 juta rakyat Sarawak pada masa ini. On your shoulder, atas bahu adik-adik semua adalah negeri Sarawak. Atas bahu, on your shoulder, is the hope of all Sarawakian. We do, whether you are Iban, whether you are Bidayuh, whether you are Chinese, whether you are Malay, we are one when we go out of Sarawak to compete for Sarawak. Naka tu dulu edisi ngalih hari bulan aku Wes Nanala. Berita ke lagi tau daripada dengan semua laman media UKAS yang kamu portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. UKAS #BekongsiPenerangKamat. Mupuk dulu.